ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا. Fitnah akhir zaman. Saya nak menjelaskan tajuk subuh ini. Fitnah terjadi banyaknya siksa. Akhir zaman di ujung zaman. Menunjukkan dulu ada awal zaman, sekarang ada akhir zaman. Ada awal masa dunia, kita sekarang sudah berada di ujung dunia. Manakala Nabi Muhammad SAW Isra Mi'raj, dia melihat dalam perjalanan Isra Mi'raj itu ada seorang perempuan tua yang bersolek. Jadi perempuan tua bersolek ini sudah nampak Nabi sejak masa Mi'raj lagi. Jadi jangan terkejut sekarang ada orang bersolek. Sudah lama dah. Kata Nabi kepada Jibril, apa itu wahai Jibril? Kata Jibril, itulah dunia sudah tua, tapi dia tetap ingin menampakkan dirinya muda. Dunia ini sudah tua, tak lama lagi akan binasa. Idza sama'u fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibu tasarat, planet akan hancur berkeping. Wa idzal biharu jirat, lautan meletup naik ke darat hancur semuanya. Wa idzal quburu firat, dan kubur akan dibangkit. Semua yang ada di dalam tanah akan bangkit. Alimat nafsma qaddamat wa akharat. Kenapa tanah ini tidak bergulung? Kenapa tanah ini tidak bergoncang? Kenapa kulit tanah ini tetap stabil? Sebab ada pakunya. Seperti kertas yang ditempel di dinding, datang angin kencang. Manakala angin kencang datang kertas bergoyang sebab ada pakunya. Apa paku tanah ini? Surah An-Naba juz 30. Wal jibala lautada. Kami jadikan bukit gunung sebagai autada pasaknya. Kalau kita membuat kemah tiang ini bergoncang. Bagaimana tiang ini tidak bergoncang? Pasang di tepi tiang. Pasak dunia ini adalah bukit. Kalau kita menengok ada bukit, maka sebenarnya sepertiganya saja yang ada di atas. Bukit yang besar di atas itu sepertiga. Dua tiga bukit terhunjam ke dalam tanah. Wal jibala autada. Tapi sampai masanya nanti bukit ini akan cabut. Wa takunul jibalu kal'il. Mau fush. Wa takunul jibal, bukit kal'il ini seperti bulu kambing. Mau fush. Bulu kambing yang musim angin. Hebatnya ayat-ayat Al-Quran itu Allah memilih kata-kata sesuai dengan keadaan. Sembahyang malam berat, nak jaga tidur malam berat. Kata berat bangun malam itu mengucapkannya berat. Wa minal laili tahajjad berat. Sebagaimana berat jaga malam, begitu Allah pilihkan kata yang berat. Tahajjad berat. Wa takunul jibalu kal'ilmi manfush. Watakunul jibal, bukit-bukit gunung yang besar yang berapi, kal ini seperti bulu kambing. Mafush. Nun berjumpa dengan fa mengeluarkan angin, shin pun menghembuskan angin. Ambil bulu kambing, letakkan di telapak tangan, kal ini mau. Sebagaimana terbangnya bulu kambing dari tapak yang hembus angin, begitulah gunung akan cabut. Kalau gunung yang besar, gunung yang dari batu, gunung yang berapi, yang mengeluarkan lahar, itu tercabut dari tanah seperti bulu kambing hembus angin. Bagaimana agak kita nanti? Tak tahu macam mana. Macam butiran debu, macam butiran tepung yang dihembus angin kencang. Wataran nasa sukara. Selepas gunung itu tercabut, lalu tanah ini bergoncang, kau lihat manusia macam mabuk. Wataran nasa sukara. Kau pandang manusia macam mabuk. Wa ma sukara. Mereka tidak mabuk. Mereka berjalan bergoncang kerana mabuk. Walakin azaballahi syadid. Kerana azab Allah itu amat sangat kuat. Oleh sebab itu dianjurkan membaca tafsir juz 30. Syekh Muhammad Abduh, tafsir Al-Munir, tafsir Al-Manar yang ditulis oleh muridnya
dia bagi kirah saja, dia tidak ada menulis, tapi kemudian muridnya Rasyid Ridha menulis. Itulah tafsir Al-Manar. Dia tidak memulai tafsir dari juz 1 Al-Baqarah, tapi dia mulakan juz 30. Sebab apa? Sebab mengkaji juz 30 amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladzi hum mukhtalifun kalla saya'lamun. Bercerita tentang hari kiamat. Orang kalau sudah bercerita tentang hari kiamat, datang rasa takut, datang rasa cemas, datang rasa khawatir. Kita akan mati, dunia akan binasa. Apa yang akan kita bawa? Selepas dia mengkaji juz 30, datang semangatnya, khusyuklah dia salat. Datang semangatnya beribadah. Datang hilang rasa cinta harta, dia akan berwakaf berinfak sedekah. Maka fitnah zaman ini dikaji lalu supaya kita mendatangkan dalam hati, takut dalam hati, ridha menerima keputusan Allah Subhanahu wa taala. Fitnah akhir zaman. Hadis yang saya pilih diambil dari kitab Sahih Al-Bukhari. Pendek saja Al-Bukhari, tapi sebenarnya judul kita panjang. Al-Jami' As-Sahih Al-Musnad Al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wa ayyam 7. Disebut Al-Jami' karena dia mencakup 3 aspek: akidah, ibadah, akhlak. Al-Musnad karena hadis-hadisnya bersanad dari Imam Al-Bukhari sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada silsilah. Al-Mukhtasar karena dia ringkasan 7.275 hadis sahaja. Padahal Nabi banyak, maka dia ringkas, dia kecilkan menjadi 7.275 hadis. Min umuri Rasulullah, perkara Rasulullah, wa sunani, kebiasaan Rasulullah, wa ayyami, hari-hari kehidupan Rasulullah SAW. Disebut Sahih Al-Bukhari. Bukhari bukan nama orang. Bukhari nama kampung. Bukhara, Uzbekistan sekarang. Nama dia Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah Al-Bukhari. Bardizbah datuk dia yang mu'allaf masuk Islam. Majusi penyembah api dari Persia, Iran sekarang. Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah. 16 tahun berkeliling. 16 tahun keliling. Makkah, Madinah, Syam, Suriah, Mesir, balik, barulah kemudian dia menyampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 16 tahun belajar hadis, baru dia mengajar hadis. Kita sekarang 16 kali masuk. Itu pun ada 2-3 kali tak ada sebab jam. Selepas itu nak cuba mengajar hadis dan berkata, kalau Bukhari mengajar hadis, aku pun boleh mengajar hadis. Bukhari makan, aku makan. Bukhari minum, aku minum. Bukhari manusia, aku manusia. Bukhari mengajar hadis, aku mengajar hadis. Betul. Tapi Bukhari mengajar hadis dari kepalanya. Kita mengajar hadis dari laptop, mati laptop, hilang hadis. Oleh sebab itu maka Imam Al-Bukhari insyaallah berapa hafazan hadis Imam Al-Bukhari 600,000 hadis 600,000 hadis. Lalu kemudian dari 600,000 hadis dia buang hadis dhaif, dia buang hadis maudhu', akhirnya 300,000 hadis. Dari 300,000 dia tujukan lagi menjadi 7.275 hadis. Itulah yang dikaji oleh Islam dari mulai Maghribi hinggalah ke semenanjung Melayu. Mudah-mudahan anak cucu kita ada yang hafaz dan mengajarkan hadis-hadis Al-Bukhari insyaallah. Diambil dari kita, dari bab zuhurul fitan. Zuhur muncul, tampak, datang. Fitan, jamak dari kata fitnah satu. Dua fitnatan. Tiga fitan. Diriwayatkan dari Abi Al-Jalil, sahabat yang mulia, bernama Abdurrahman. Ayahnya Sakhar. Kampungnya Dus. Nama lengkapnya Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dusi. Karena selalu membawa kucing dipanggil Abu Hurairah. Nabi memanggil dia, ya Bahir, wahai bapak kucing. Ya Bahir, wahai engkau orang yang selalu membawa kucing. Hatinya lembut sampai dia menengok ada kucing makan, dia bagi makan. Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Apa kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu? Aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Di antara tanda dekatnya hari kiamat itu adalah dalam hadis 5. Yang pertama, yataqarabuz zaman. Zaman masa waktu makin pendek, makin singkat, makin tak terasa. Dulu nampak budak-budak, sekarang jadi budak-budak. Dulu nampaknya lama zaman masa ini. Sekarang cepat saja. Dari pagi ke petang, pagi ke pagi. Bahkan sekarang ada orang yang tahu pagi tidur, petang tidur. Tak terasa saya ini sudah 8 kali datang ke Kuala Lumpur. Awal kali 2014, 2015, 16, 17, 18, 20 sudah kali yang ke-7. Saya datang tahun sekali saja setiap bulan Februari. Bulan Februari datang. Rupanya dah yang ke-7 kali. Bulan Februari. Ini saya bagi tahu supaya kita semua paham. Saya datang bulan Februari, tak datang balik. Sekali datang dari tarikh 2 hingga 9. Pusing, balik. Rupanya sudah kali 7, 8 kali. Datang menyampaikan kira-kira. Tak terasa. Dulu saya datang kemari belajar UKM tahun 2003. Sekarang sudah 2020. 17 tahun. Tak terasa. Ya taqarabuz zaman. Tanda-tanda kiamat fitnah akhir zaman dekat adalah yataqarabuz zaman, kata Nabi SAW. Waktu tak terasa. Tak terasa dah datang. Tak terasa waktu begitu cepat sudah datang saja nak nagih hutang. Orang berhutang ni punya tak terasa orang datang. Yang memberi pinjaman terasa lama betul. Apakah beza antara 5 minit dengan 5 minit sekarang? Sama. Apakah beza antara 24 hours 24 jam dulu dengan 24 jam zaman Nabi dengan 24 jam zaman sekarang? Sama. Tak ada beza. Mataharinya sama, bulannya sama, buminya sama. Yang berkeliling matahari sama. Apa yang membuat berbeza? Apa yang membuat zaman itu taqarabuz zaman? Ada hal-hal yang membuat kita sibuk. Dulu tak ada Google.com. Dulu tak ada Facebook, dulu tak ada Twitter, dulu tak ada BBM, dulu tak ada Instagram. Sekarang waktu habis. Bila kita ditanya orang yang lebih lama, 5 minit atau 50 menit, semuanya sepakat mengatakan 50 menit lama, 5 menit kejap. Saya tanya dua kali. Pelajar menuntut. Mana yang lebih lama? 5 minit atau 50 menit? Semuanya berkata 50 menit lebih lama daripada 5 menit. Lepas itu saya balik. Mana yang lebih lama? 5 menit menunggu azan maghrib bulan puasa. 50 menit status FB Instagram. Oh, lebih lama 5 menit menunggu azan maghrib. 5 menit menunggu azan maghrib puasa macam mati jam. 50 menit hilang waktu tak terasa. Itu menunjukkan hadis Nabi itu. Saya semakin baca hadis Nabi makin keyakinan saya, makin kuat iman saya, makin hilang keraguan saya bahwa yang berbicara ini bukan manusia biasa, tapi dia dapat wahyu dari Allah yang anil hawa in huwa illa wahyun yuha, melainkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Yataqarabuz zaman, masa begitu cepat berlalu tak terasa. Sebulan seperti sepekan seperti sehari seperti sesaat. Akhirnya kita kehilangan waktu habis. Saya memang zaman ini tak terasa cepat betul. Rasa kejap dah bulan Ramadan. Tak terasa baru saja Idul Fitri dah masuk pula lagi. Masya Allah, begitu cepat masa berlalu. Maka jangan sampai kita. Saya semakin saya baca hadis semakin keyakinan saya bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, semakin keyakinan dan keimanan. Kenapa? Seandainya Nabi berkata, zaman nanti di akhir zaman itu semakin cepat, semakin dekat, semakin berlalu terasa. Tapi kemudian zaman yang kita lalui tak sama seperti yang dikatakan Nabi. Mungkin datang keraguan dalam hati. Betul kain. Tapi ternyata 1441 tahun lampau, 1440 tahun yang lalu Nabi mengatakan, dan hari ini terbukti zaman begitu cepat berlalu.
Masya Allah, tabarakallah. Hari inilah ditemukan internet, hari ini datang television, hari ini datang WhatsApp, hari ini datang yang melalaikan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga waktu datang sembang cerita tengok ini, update ini, tulis tengok pandang ini. Habis waktu berlalu. Padahal waktu inilah yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. 6 kali Allah bersumpah demi waktu. Terbit fajar wal fajri wal layalin nashr, masuk waktu subuh, was-subhi idza tanafas, masuk waktu duha, wad-duha wal laili idza saja, masuk waktu siang, wan nahari idza jalla, masuk waktu asar, wal asri innal insana lafi khusr, masuk waktu malam. 2 kali Allah bersumpah demi waktu malam. Wal laili idza saja, wal laili idza yaghsha. Kenapa hadis ini yang Ustaz bahaskan? Kami nak mendengar hadis tentang Dajjal lahir atau belum? Dajjal dah hadir. Mana bukti Dajjal dah hadir? Kurma bisan tidak lagi berbuah. Bila kurma bisan tidak berbuah, Dajjal dah datang. Kurma bisan sekarang berkurang, tak berbuah. Lalu kemudian apa lagi? Ain zuhar, mata air dari air zuhar sudah kering. Oleh sebab itu tapi manakala dulu datang Habib Umar bin Hafiz, saya hadir di majelis itu, adalah seorang bertanya, Habib, ya, Imam Mahdi dah lahir atau belum? Saya tengok Habib menjawab, sepertinya dia macam tak suka pertanyaan. Kata dia, kita tak perlu mencari dia lahir belum, kampung dia di mana, dia lahir hospital mana, dia. Yang perlu kita siapkan adalah iman dan takwa pengetahuan kita, supaya kita jangan sampai terkecoh, supaya kita boleh membezakan mana batil, mana salah, mana lurus, mana hitam, mana putih. Sehingga dengan qomahnya kita beribadah ini, kita boleh membezakan mana al-masih yang original, yang asli, mana al-masih dajjal. Makanya tadi salam berkata Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam, adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat, syarri fitnatil masiihid dajjal. Membaca menghafaz 10 ayat awal surah Al-Kahfi. Siapa yang menghafaz 10 awal ayat, hadis lain mengatakan 10 akhir, 10 awal akhir elok dua-duanya. Tapi Masya Allah, tabarakallah, anak-anak kita yang pakai jubah sorban putih ini daripada tahfiz Quran, mereka tidak hanya menghafaz 10 awal ujung, dari awal sampai ujung dihafaz. 30 juzuk dihafaz. Mudah-mudahan anak-anak kita hafal Al-Quran. Allahumma ja'alna abana min hafazil Quran wal hafizat. Jadikan anak-anak kami menjadi para hafal Al-Quran ya Allah, supaya selamat daripada fitnah al-masih ad-dajjal. Tapi saya pilih hadis tentang yang 5 ini. Dengan 5 ini kalau kita amalkan, insyaallah Allah akan selamat kita dari fitnah akhir zaman. Yang pertama, manfaatkan waktu, kerana waktu di akhir zaman ini yataqarabus zaman. Kerana waktu semakin dekat tak terasa hilang berlalu. Maka isilah waktu ini dengan ibadah. Jangan sampai ada waktu yang kosong. Duduk sejenak kosong berselawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sempatkan ambil wudu, solat duha 2 rakaat. Sempatkan sebelum tidur malam solat witir 3 rakaat, supaya tidur kita sentiasa dalam wudu dan kita sempat solat witir. Andai mati kita malam insyaallah mati dalam keadaan husnul khatimah. Usolli sunnatul witri 3 rakaatin lillahi ta'ala. Nanti malam jaga tidak witir lagi, hanya tahajud saja. Sempat solat tahajud. Elok amat baik wudu 2 rakaat. Usolli sunnatul rakaatain lillahi ta'ala. Selepas wudu solat taubat. Solid taubat lillahi ta'ala. Selepas solat taubat solat hajat. Solid hajat. Selepas itu baru solat tahajud 8 rakaat. Tambah lagi 10, 12, 14 elok tak salah karena dia tiada batasan. Adakah sahabat yang melakukan ini? Ada. Qatadah bin Nu'man dari selepas isya sampai azan subuh. Imam Ahmad bin Hanbal dari selepas isya sampai azan subuh. Bahkan mereka menghatamkan Al-Quran dalam tahajud mereka. Maka ada imam dengan sajjad.
Kerana banyak sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana akhir zaman godaan begitu besar. Dulu orang tahajud jam 2 malam, jam 3 malam dia bangun. Kerana dia membaca hadis Allah. Ada 7 golongan yang mendapatkan naungan Allah. Yauma la ilaha illallah. Hari itu tak ada naungan di naungan Allah. Rajulun ada seseorang. Zakarallah, dia berzikir dengan Allah. Qalilan di tengah malam tak ada manusia. Fafadat ainahu menetes air mata. Maka yang pertama ini jangan sampai kita kehilangan waktu. Kerana waktu al-waqt saif. Waktu ini seperti pedang. Ilam ta'aka. Kalau tidak kau patahkan dia. Kalau kau dapat pedang, patahkan. Sebab kalau tidak kau patahkan dia akan memotong-motong, mematahkan tulang-tulang engkau. Waktu ini kalau tidak kita manfaatkan, kita akan ditanya tentang kemana saja waktu yang sudah kau pakai. Inna sam'a pendengaran wal basar penglihatan wal hati kullu ulaika kana mas'ula. Semua akan disoal, semua akan diminta jawab di hadapan Allah. Kemana waktu yang sudah aku bagi dulu engkau pakai? Yang pertama nanti ditanya, la tazulu qadam abdin yaumil qiyamah. Kaki anak Adam tidak akan bergeser, tidak akan beralih dari tempat tegaknya pada hari kiamat hatta yus'al, sampai dia disoal, sampai dia ditanya. La tus'aluna yauma idzin anin na'im. Banyak yang akan ditanya nanti, tapi Nabi bagi tahu di antara yang akan ditanya dari sekian banyak iman itu empat. Yang pertama an umrihi ma'af umur kemana kau habiskan? Hari ini ada anak muda belia umur 17 tahun. 17 tahun habis menghafal Al-Quran. 17 tahun habis iktikaf dalam masjid. 17 tahun habis berzikir, berjubah, bersorban, mengampingkan ilmu, berkhidmat kepada ulama. 17 tahun habis. Tapi ada pula yang dibalik 71 tahun habis. Rumah office kopi, rumah office batu mati. Apa yang dapat kita bawa Allah Taala? Yang pertama ya taqarrabus zaman. Yang kedua adalah yang khususul ilmu semakin berkurang. Kalau sudah ilmu berkurang, apa yang bertambah? Jahil. Kalau ilmu bertambah, jahil berkurang. Kalau ilmu berkurang, jahil bertambah. Mana ada orang jahil cakapnya dengan orang. Saya dulu awal membaca hadis ini. Wayang usul ilmu berkurang, jahil bertambah. Rasanya tak mungkin, tak logik, tak masuk akal. Mana ada orang berilmu cakapnya didengar. Sekarang baru saya paham. Dulu orang berilmu ditinggalkan orang. Sekarang orang berilmu asal dia pandai berbicara dia akan didengar orang. Bahkan orang jahil pula punya channel. Apa namanya? Jahil.com. Orang jahil punya channel. Banyak pula follower kita. Banyak pula viewer kita. Sebab apa? Sebab yang menyaksikan tiada ilmu, yang berbicara tiada ilmu. Oleh sebab itu maka kita galakkan menuntut ilmu di majelis ilmu. Untuk Abdul Somad sudah berumur 43 tahun masing-masing juga lagi sudah belajar. Apa yang dicari ini? Tak lain bukan. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang sampai akhir hidupnya mencari ilmu. Insyaallah. Saya datang kemari bukan mengajar ilmu. Saya datang ke Malaysia niatnya belajar mencari ilmu. Man salaka tariqan, siapa yang melangkahkan kaki melalui suatu jalan, yaltamisu fihi ilman, siapa yang melalui jalan untuk mencari ilmu, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, dimudahkan Allah jalan-jalannya menuju surga. Inna Allah la yanzi'ul ilma intiza'an. Inna Allah la yanzi'ul ilma intiza'an. Allah kalau mencabut ilmu, bukan mencabut kayu dari tanah. La yanzi'ul ilma intiza'an. Allah tidak mencabut kayu dari tanah hingga ke akarnya. Lalu bagaimana ilmu ini dicabut? Biqabdil ulama. Dengan matinya ulama maka habislah ilmu. Meninggal Imam Syafi'i berkurang ilmu. Meninggal Imam Nawawi berkurang ilmu. Meninggal Imam Fulan berkurang ilmu. Maka yang hadir adalah al-juhala. Yang lebih menakutkan lagi adalah al-juhala fi ulama. Orang jahil dengan pakaian ulama.
Abdul Somad tidak mengatakan dirinya ulama. Saya selalu membacakan ayat-ayat Quran, membacakan hadis Nabi, menyampaikan fatwa ulama. Tak pernah saya berceramah bertausiah menurut saya. Siapa kita? Syafi'i manusia, saya manusia. Syafi'i boleh berfatwa, saya juga boleh berfatwa. Imam Syafi'i berfatwa Al-Quran 30 juz dalam kepala dia. Kita juz 30 kadang-kadang hilang. Imam Syafi'i balik dari masjid ke rumah dia tutup telinga. Datang orang bertanya, Syafi'i, kenapa engkau tutup telinga? Sebab bila aku dengar dari masjid ke rumah semua yang aku dengar masuk semua aku ingat. Aku takut dia ingat tidak, maka aku tutup. Kita yang saya sampaikan tadi pun tak ingat. Ustaz mengejek kami. Jangankan yang mendengarkan, yang bercakap pun tak ingat. Nasib baik datang orang jemput mengingatkan kita. Ini nama dia Sony. Manusia ini lupa. Oleh sebab itu maka yang kedua zaman wayang usul ilmu makin kurang. Maka bersyukur anak-anak yang dimasukkan ke rumah tahfiz. Kalau ada rumah tahfiz di kampung biasa, kalau ada rumah tahfiz di desa, dusun biasa, tapi ada tahfiz di tengah kota besar Kuala Lumpur, masih ada lagi rumah tahfiz Quran. Siapa yang mewakafkan rumah tahfiz? Siapa yang memberikan beras? Siapa yang memberikan duit? Siapa yang memberikan belanja? Siapa yang mengirimkan ustaz? Masya Allah, Allah. Maka ini semua mudah-mudahan kita istiqamah semuanya insyaallah. Supaya apa? Supaya lahir anak-anak kita yang alim, berilmu. Karena ini makin banyak jahil al-taw bi ghairi ilmin, memberikan tazkirah fatwa tanpa ilmu, dhallu sesat menyesatkan. Kalau setakat sesat saja ini sudahlah sesat menyesatkan. Na'udzubillah. Masuk yang ketiga. Yang ketiga adalah wayang usul ilmu setelah habisnya ilmu ini semua dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu kemudian setelah ilmu dicabut Allah Subhanahu wa taala, wa yulqasuh wa may yuqasuh sin dengan hak kecil, wa may yuqasuh nafsi fa ulaika humul muflihun. Siapa yang selamat daripada sifat itulah orang yang beruntung. Hayya 'alal falah. Mari kita menuju keberuntungan, kemenangan. Siapa orang yang menang? Selamat daripada sifat syuh. Ada orang menerjemahkan syuh pelit, bakhil. Ada yang lebih parah daripada bakhil. Syuh. Bakhil tidak ingin memberikan uangnya untuk orang lain. Itu bakhil. Dia ada uang 10 ringgit. Uang itu hanya dia makan saja. Dia tak tahu walaupun setengah sen kepada orang lain. Itu namanya bakhil. Kalau syuh ini duit dia simpan, orang pula dia makan. Nah itu. Jadi lebih parah lagi. Oleh sebab itu kalau sudah ilmu ini dicabut, orang menjadi jahil, maka datang penyakit syuh yang ketiga. Apa itu syuh? Hubbud dunya, hubbul mal, wa tuhibbul mal jamma. Engkau sayang kepada harta amat sangat sayang. Dia pegang semuanya sampai tak meleleh menetes walaupun setetes. Akhirnya mereka inilah pendusta agama. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapa yang mendustakan agama? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Mereka yang membiarkan anak yatim. Wala yahuddu 'ala ta'amil miskin. Dia tidak mempedulikan makanan miskin. Sebab apa? Bukan sebab tak ada harta. Sebab syuh. Kenapa syuh? Sebab tak ada ilmu. Tak ada ilmu tentang akhirat. Pegang dia simpan mati habis. Yang dia bawa hanyalah 1, 2, 3 helai kain kafan saja. Itulah mengapa Sultan Turki, Sultan Muhammad Al-Fatih, Sultan Abdul Hamid, coba tengok gambar Sultan Muhammad Al-Fatih, Sultan Abdul Hamid Turki dulu. Sorban dia besar. Saya dulu terkejut lama saya tengok. Kenapa sorban orang Turki ini besar? Lama-lama saya baca rupanya sorban orang Turki itu kain kafan.
Tuan-tuan, balik dari beli kapan 2 meter. Ikatkan kepala semua. Supaya ingat mati. Boleh kalau menyiapkan kapan. Baca kitab Tambihul Muqtarrin, peringatan bagi orang-orang yang tertipu. Di situ ditunjukkan banyak ulama, bahkan mereka menggali tanah di dalam rumahnya. Malam-malam dia tahajud, selepas tahajud dia duduk di dalam tanah itu supaya terasa bagaimana rasanya mati. Gali tanah 2 meter, masuk ke dalam. Tapi kalau nak buat itu kita saja dengan Allah. Jangan banyak juga orang sekarang gali tanah masuk ke dalam streaming pula. Hai guys. Nak rasakan mata. Mana boleh terasa. Kita saja masuk ke dalam. Rasakan macam mana rasa. Sebab kalau cakap saja, marilah kita ingat mati. Takutlah kita pada mati. Kita tak tahu bagaimana rasa mati. Kalau nak merasakan bagaimana mati, kalau ada orang meninggal dunia masuk ke dalam, kita sambut jenazah, kita letakkan, kita duduk, rasakan. Ketika Fatimah meninggal, Fatimah Sayyidina Ali meninggal, Nabi masuk ke liang lahat. Masuk Nabi ke liang lahat. Nabi berdoa di dalam. Ketika Utsman bin Affan meninggal, Nabi masuk ke dalam. Nabi pegang jenazah Utsman bin Affan. Meleleh Nabi turun ke misai, turun ke janggut, turun sampai ke bawah. Merasakan bagaimana rasanya di dalam. Dulu saya pernah berjumpa dengan seorang muda, telinga dia pakai anting suang. Lalu kemudian saya tengok banyak tato. Saya tanya, macam mana cerita awak bertaubat dulu? Mak saya meninggal. Lepas itu saya tegak di tepi kubur. Macam mana yang menolak saya belakang, masuk ke dalam. Masuk terasa sejuk di kaki. Datang rasa takut saya. Makanya kalau ada orang yang sudah kita bagi nasihat juga. Nanti ada orang meninggal, bawa dia dekat, senggol-senggolkan sikit. Gitu caranya supaya kita terasa mati ini, supaya hilang penyakit syuh, cinta harta, takut mati, dan membuat kita menjadi pelit. Na'udzubillah. Yang keempat, wa tazharul fitan. Ini yang terkait tajuk kita yang keempat. Wa tazharul fitan. Banyaklah fitnah, siksa. Dulu masa saya kelas 1 madrasah tahun 1990, berkumpullah kami bersama-sama dengan cikgu mengkaji masalah Bosnia Herzegovina, mengamuk Slobodan Milosevic, menghancurkan umat Islam di Bosnia. Sampai ada yang meminta fatwa kepada Syekh Al-Qardawi, bolehkah perempuan yang perempuan Bosnia yang dirogol tentara Serbia hamil, bolehkah dia menggugurkan anak-anaknya? Kata Syekh Al-Qardawi tak boleh. Maka dia biar anak itu lahir dan dia tidak dianggap dosa karena ini sudah takdir Allah Taala. Bagaimana mereka dibunuh? Maka makin banyaklah selepas Bosnia datang pula yang terjadi di Rohingya, di Uyghur. Umat Islam berkumpullah presiden negeri Islam di Kuala Lumpur. Erdogan datang, kumpul semuanya membahas bagaimana nolong Muslim Uyghur. Rupanya umat Islam pun tak sanggup menolong. Apa yang boleh dilakukan Uyghur? Berdoa umat Islam. Rupanya Allah kalau menolong mudah saja. Allah menolong. Tidak datang rudal skat, tidak datang tentara, tidak datang senjata. Cukup datang corona. Selesai. Allah Subhanahu wa taala. Wa makaru Allah. Mereka membuat budaya Allah balas dengan budaya yang lain. Intan surullah. Kalau tolong ittaqu da'watal mazlum. Takutlah kamu terhadap doa orang yang teraniaya. Fa inna laysa bainahu hijab. Karena di antara dia dengan Allah tak ada hijab sama sekali. Wa yakturul wa tazharul fitan. Banyaklah fitnah. Yang terakhir kelima. Wa yakturul haraj. Wayakturul haraj, banyak terjadi haraj kata Nabi. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, wamal haraj? Apa haraj itu ya Rasulullah?
Kata Nabi SAW, al-haras al-qatlu. Nanti di akhir zaman itu akan banyak pembunuhan. Dulu banyak juga pembunuhan. Tapi tak banyak sekarang. Pembunuhan di Palestin sampai sekarang berakhir. Pembunuhan Rohingya tak berhari. Pembunuhan di Uyghur. Pembunuhan. Dulu imam masjid. Imam salat tarawih dulu di Masjidil Haram. Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi Palestin. Dulu satu. Selepas itu tambah. Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi Palestin wa Suriah. Selepas tambah lagi. Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi Palestin wa Suriah wal Yaman. Sebab Uyghur akhirnya wa fi kulli makan semakin tambah. Oleh sebab itu maka ini di antara fitnah zaman. Man lam bi amri min falaysa minhum. Selepas kita kaji hadis ini, apa tujuan kita? Tujuan semakin menguatkan keyakinan, banyak beribadah, nasihat anak-anak, sahabat jiran tetangga, supaya semakin istiqamah jalan syariat, rajin sholat berjamaah, banyak berzikir, hatamkan Al-Quran, banyak berinfak, banyak bersedekah. Andai mati kita, insyaallah mati dalam keadaan husnul khatimah.